lebih silakan diceritakan waktu bangun janji kayak gimana Pak? Waktu pertama kali gue bangun janji, gue terpikir buat, makanya dari janji ini kita memiliki beberapa section kayak dari motor wash, terus ada coffee shop, kitchen, barbershop, dan pastry-nya juga. Gitu. Oke, terus Mas waktu ngebangun ini gimana ya kesulitannya? 3, 2, 1. Kesulitan saat waktu bangun janji adalah pertama kali gue percayain sama kontraktor. Cuman setelah 2-3 bulan berjalan, gue ditipu dengan oleh kontraktor itu sendiri. Sialannya sampai dia 4 bulan itu nggak ada kabar, dan akhirnya pembangunan janji ini tertunda. Oke, terus Mas Arbi kenapa di sini ada banyak tenan? Silakan Bang. Di janji itu banyak tenan supaya gitu ya. Kita tahan dulu sih. 3, 2, 1. Di janji itu banyak tenant supaya orang yang mau salah ya, bukan orang yang mau ya. Oke. Kita latihan dulu ya. Oke. Kita bakal tes. Model standby in 5, 4, 3, 2. Kenapa di janji banyak tenant? Jadi kayak misalnya di barbershop, anaknya lagi cukur, ayahnya atau bundanya bisa tunggu untuk sekalian ngopi dan makan. Atau misalnya bundanya pengen mau ada arisan sama teman-temannya untuk ngumpul, di janji juga bisa. Gitu. Dan selain cukur juga di sini ada motor wash juga, dan ada pastry sama kitchen di belakang untuk makanan-makanan yang enak. 3, 2, 1, siap. Ya. Kenapa di janji banyak tenant? Karena di sini ada barbershop, terus juga di sini ada coffee shop untuk menyediakan kopi-kopi yang enak. Nah, kalau misalnya anaknya lagi dicukur, ayah sama bundanya bisa sambil nunggu, sambil ngopi dan sambil makan. Terus kita juga di depan ada motor wash juga untuk cuci motor dan polish detailing. Untuk bundanya yang mau WFC-an atau meeting, kita juga menyediakan tempat di sini yang luas dan juga nyaman. Masukin. Oke. 3, 2. Kenapa ngumpul di janji? Jadi di janji banyak tenan yang menyediakan untuk kayak coffee shop, barbershop, kitchen, pastry, dan motor wash. Kayak misalnya anaknya lagi cukur, orang tuanya bisa nunggu sambil meeting atau WFC-an di sini. Intinya semuanya bisa ngumpul di janji. Kita punya tempat yang luas, yang nyaman, yang cuma sekedar buat meeting atau arisan atau WFC-an, semua bisa di sini. Kita juga ada fasilitas musola untuk yang ingin beribadah muslim. Kita ada indoor smoking dan indoor non smoking. Terus juga kita ada outdoornya. Jadi kenapa harus di janji? Semua ngumpul di janji. Udah Pak. Oke. Semuanya. Gimana? Belum ya? Ya, lu bilang semuanya, semua baru teriak ngumpul di janji. Nanti terserah mau gaya apa dulu ya. 2 kali landscape, 2 kali potret ya. Oke. Bentar. Oke, kita akan mulai record. Talent standby in 5, 4, 3. Semuanya ngumpul di janji. Tiga, 2, 1, cut. 4. Semuanya ngumpul